daytoy bagi kusna anaya dayawen di agresa Jesus ken kaiserbini daytoy puso ken bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Iraman tayo man ti kararag tayo ni Jeffrey Dacio, my nephew. He is fighting for his life right now in BGH. Kita nga aldaw, rambakan tayo ti solemnidad dagiti amin sa Santos. Dagitoy dagiti nakapudnon nga makikadkadwa iti Dios gapo iti kinasaya at kinalintag ti panagbiagda idi addadapay ditoy abiyag. Dawaten tayo ti panangibaba da ta idawdawatan da tayo met. Ibabat da tayo iti Dios tapno makapudno tayo met iti panagbiag tayo akas Kristiyano. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dati na santon na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo. Ti Dios manangaasi ken managayat. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayo. Amen. Gloria iti Dios iti kangatuan ket ditoy dagakapya kada iti tattawa na imbag ti panag naknakemda ibunan nagdaka itanok daka pagrubaban daka daydaya wenda ka agyaman kam ken ka gapu iti naindaklan na dayag mo Gloria iti Dios iti kangatuan Apo Dios na ilangitan nga ari Dios Ama aman nakabali namin ket sika kapumia Jesu Kristo buktong nga anak ti Dios nga Apo Kordero ti Dios ken anak ti Ama Gloria iti Dios iti kangatuan sika mangikat kadagiti basbason ti lubong kasiyan na kami sika
Gloria iti Dios, iti kangatuan. yan tayo siksika o Apo, Jesu Cristo, tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, impaay mo nga ibunan nagmi dagiti kaikaryan dagiti amin asa santos, iti pan nakarambak da asang sangkamaysa. Babaen dagiti karkararag dagiti amin asa santos, iburay mo kadkadakam dagiti nabuslon akaasim at tartari gagayan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ti paltiin. Siak ni Juan, nakitak ti sabali nga anghel nga agpangpanganto, manipod ti daya ket adda ken kuana ti timbre iti sibibiyag ti Dios. Impukkaw na dagiti upat nga angheles anagting nang tidan ti Dios iti pannakabalin nga mangdadael ti daga ken ti baybay. Di uranggasan ti daga ti baybay wenno da kayo. Ti baybay wenno dagiti kayo nga agingga adi ka mamarkaan ti muging dagiti adipen ti Dios. Ket imbaga na kanyak nga 144,000 iti bilang dagiti mamarkaan ang nagtaod dagiti amin at tribo ti Israel. Kalpasan daytoy kimmita ket nakita kinakadado at tao nga awan ti makabilang. Naggapuda ti amin apuli, tribo, nasyon ken pagsasao. Nakatakderda ti sangwanan ti trono ken ti kordero. Nakakawisda ti puraw ket nakaigemda ti sanga ti palma. Agapu iti panakasalakan iti Diyos tayo nga agtugtugaw ti trono ken ti kordero. Nagpukaw da. Linikmut da dagiti amin nga angheles iti trono, dagiti panglakayen ken dagiti upat a sibibiyag a parswa. Nagpaklik da ti sangwanan ti trono ket nagdaydayaw da ti Dios. Kinunada. Amen. Dayaw, dayag, sirib, panagyaman, tanok, panakabalin ken bilik ti may paay ti Dios, iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Sinaludsod kanyak ti maysa dagiti panglakayen. Siya sino dagitoy atat tao a nakakawes ti puraw, ken sadino ti naggapuanda. Jak ammo Apo, sika ti makaammo insungbat ko. Kinunana kanyak, dagitoy dagiti tattao a nakalasat iti napalalo a panakaydadanes, linabaanda dagiti pagananayda, ken inpukaw dati babaen iti dara iti kordero. Ti sao ti Apo. Apo dagiti tattao ang nagparang ti imatang mo. Kukwa ti Apo ti lubong ken dagiti amin ti linaon na. Kukwa na ti daga ken ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na ti rabaw dagiti adalem nga danum. Ken ti lansad ti taaw impasdik na ti pundasyon. Siya sino ti may kari nga sumangat ti bangtay ti Apo. Siya sino ti mapalubusan a sumrek ti nasantuan a templo na. Itinadalos nga aramid na, itinatarnaw a puso na. Itinapasnek nga agserbi ti kinapudno, ket saan nga agulbud. Apo dagiti tattao nga parang timatang. Bindisyonan na tayo ti Apo, ket awanto ti Diyos ang mangisalakan keng kuana. Dagiti kakasta at tao iti masideg ti Diyos. Isuda tagparang iti imatang ti Diyos ni Jacob.
Apo dagiti tattao nga parang iti matang. Ti may basa na adaw tis umuna asurat ni San Juan. Anya tinagdakkel nga panagayat ti ama kadatayo. Wen kasta unay ti panagayat na kadatayo, amaawagan tayo nga anak ti Dios ken pudno akasta. Di na tayo bigbigan ti lubong agsipud ta di na tayo binigbig ti Dios. Ay ayatek agagayem, anak na tayo ti Dios, uray no saan pa'y analawagan, nga nyaman to iti pagbalinan na tayo. Ngayon amu tayo nga into nagparang ni Kristo, agbalin tayo to akas kenkwana. Agsipod ta makita tayo ti rupan-rupa. Tunggal may isa nga daan ti daytoy anamnama, ken Kristo masapol nga agbiag asidadalos kas kenkwana. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Apo adda ko makakada kayo. Basta kumamit ken. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paiken kawapo. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tao simmangat iti bantay. Nagtugaw ket immasidag ken kuana dagiti adalan na. Insuro na ida kinunana nagasat dagiti mangbigbig ana panglawda kadagiti na espirituan abanag takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit taliuliwan to ida ti Dios. Nagasat dagiti napakumbaba tatagikwaen danto ti daga nga inkari ti Dios. Nagasat dagiti nasged ti tarigagay na amang tungpal iti pagayatan ti Dios tamapnek danto. Nagasat dagiti manangaasi takaasyan to ida ti Dios. Nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso na tamakita danto ti Dios. Nagasat dagiti mamagkakapya tanaganen to ida ti Dios nga anak na. Nagasat dagiti maidaddadanes gaputi panagtungpal da iti pagayatan ti Dios takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo na pagpabainan idaddadanes ken padpadaksen da kayo gapu kanyak agrag-o ken agragsak kayo agsipod tadakkel ti gunggunayo sa dilangit. Takastoy ti panangidadanes dagiti tattao kadagiti propeta nga immununa ngemda kayo. Ti ebanghelyo ti Apo. Kayaw ti may paiken ka Kristo. Nimbagabigat tayo amin Apo. Tatta piyesta dagiti sa santo. Ya. Inton bigat iso ti panangilagip kadagiti amin natnatay. Nakaugalyan tayo dito'y parokya tatamot nga mapantayo ijay Campo Santo. Kaya dagiti sa santo pagkatlon tayo isuda dagitay tingamin simbaan tayo nagkatlo Triumphant Church kunana dayjay anya dati Pilgrim Church kunana nya Triumphant Church Pilgrim Church anya datoy datayo asibibiyag dagiti kararwa sa di purgatorio ken dagitay namnamaen tayon nga nakapudno nga addan nga makikadkadwa iti Dios kadagitoy nga namnamaan tayo nga na makikadkadwan iti Dios isuda ti mangikarkararag kada tayo si bibiyag obligasyon tayo nga si bibiyag nga ikarkararagan dagiti kararwa sa di purgatorio isuda diay mapantay di Campo Santo amin obligasyon tayo handa may kararagan ti bagbagidan tanagkalong aron ti simbaan tayo kadagitoy sa santos napaneknekanen ti kinasaya at ti biyagda napaneknekanen iti simbaan nga isuda na maikaridan nga makikadkadwa iti Dios extraordinary di panagbiagda ket isudan dagitay na binigbig ti simbaan ngem adulat ta dagitay kunatayo nga urenohan nga nabigbig ti simbaan ti panagbiag na addada na makikadkadwa iti Dios
Pero kaya kadagiti membro ti pamilya tayo. No sinanama tayo nga napandamutan aka maibilang dan kadagiti sa santos awandan iya purgatorio nga agtutuok awandan iya nga mangururay ti panaka isaklang da sa dilangit. Kadagiti sa santos tayo isuda ti nang pagtuladan ti pamati. Kitaan tayo no dagiti sa santos tayo isuda ti pagwadan ti pamati. May Samuel ati rason na no apay nga nagsanto anya dagitoy. Anya daytoy nga apay nga napaneknekan nga nagsanto dagitoy. Ngayon di pamati dakin ni Apo Dios. Naibiyag da di pamati dakin ni Apo Dios. Taado mangar di ti pagkapsutan tay nga tao adda pamati nga maikaniwas dayjay aramid. Adda pamati nga haan nga makita ijay aramid. Dagitay laengan local sense tayo. San Lorenzo Ruiz nagmisyon iya Japan intugot dagiti misyonero may salaeng ti imbagana nga paneknektapno maikari nga maawagan asan to anya dayjay idi patayon dan isawsawdan tamalmesen kunada lipatom ta pammatim agbiag ka takina Kristiyanum anya ti kunada anya ti insong bat na no maadda anak iti rinibribo abiyag ited konto amin lattaken kuana kunana haan na nga insalakan di biyag na ti binigbig na isu dayjay pamati isu dayjay kasla pagtuladan ti pamati ni isuna ka sa Kristan ni Pedro kalungsod may samot a katikista nga ang katikista gaputan na lintag ti biyag na naanos nga nagisursuro nasaya at panang taraken na ti pamilya na isu dayjay na awagan met nga agsanto kaadwan na dagitay extraordinary ti biyag na nga Santo Papa, Papadi, Mamadre adu met ti lay person awan sa pay mo ti lektor ken ako light diyan mo pa nga nagsanto nga lektor wala ako light katikista sa Kristan ginja mo na dagitarista na awan sa pay mo dagiti nagsanto anya ti sekreto na kuna tayo DJ pamati na ibiyagda nya kamo ano dagiti santito santita nga kasla nakasansanto ngam sa bali mo DJ wagas ti panagbiag na ay sa bali iso nga ni the late Mother Saint Teresa ni Calcutta ni Mother Teresa living saint kunada ide niya idi si bibiyag pa ita naggiddan dangor ken John Paul II niya bay Santo Papa ana nabiyag asanto kunada tedye ken extraordinary ti biyag na aywanan na dagitay street children kada mabisbisin ijay India ini kan na ti pamati kunada si bibiyag asanto idi natayan sa ludsod automatic na tanga agsanto kunada haan tadye makitkita ti outside di tay met ammo ngam inadal-dalat tamo jay kaunggan na ginaununag nga ba nagbiag na iso na ideklara mo laeng nga santo gapu dijay wagas ti panagbiag na kada ti panagsanto kakabsat na piyesta na awis ti amin kadatay amin ti agsanto isu ti misyon tayo nga makikadwan tumet kadagiti sa santo awis kadatay amin anyaman ti estado ti biag mo pamilyado padi anyaman ti estado anyaman ti pagbibiyagan tayo awis kada tayo amin ti panagsanto nga ited tayo jibiyag tayo kini Apo Isos DJ wagas ti panagbiag tayo ken nalinteg para ken kuana DJ panakilangan tayo ke mari nada nga adda ni Apo Isos iti nauneg a pamati haan lang nga external iti kaunggan nang runa ti na espiritu na panagbiag tayo ke pudpudno na santo isu dayjay di panagsanto tayo marinan ditoy dagaan nya dayjay na uneg a pamati wagas ti panagbiag tinangisalakan kadakwada nangitan-ok kadakwada di wagas ti panagbiag kada tayo amin awan ti excuse daw-dawaten na nga da tayo agsanto tayo met makikadkadwa tayo tumot iti Diyos iti rupan-rupa tano saan adin nungor ti papanam nagitay natatangsit hang agbabawi ti basol na nagitay kakaiso di jay napapaot at ipanagyan na ijay purgatorio uno ko na tayo sa bagay ni Santo Papa ko na kasla jak mamati nga ada kararwa di impyerno ti kinaman ang ngaasin ni Apo Diyos ko na tauri man nagbasol basta da lugar ti panagbabawi maawagan tay latta nga mapan makikadkadwa ken kuana
Iso na laeng dagiti kararwa sa di purgatorio napakawan ti basoldan wen. Dagiti no na dakati purgatorio no nagpakawang ka basol mo napakawanan ti basol mo purgatoryohan nga lugar estado ti panagbiag nga agurur-uray ka nga madaldalusan ikaharom ngamin no kumano kunatayo nga rod ka no natayak nagkonpesarak in pakawang ko di basol ko mapanak ka din di langit haan ikaharok to laeng iti si certain period of time dagiti na aramid ko nga basol oray na ipakawanan iso nga rod nga ikarkarom to laeng nabayag kang agyan ijay taapaya dawatem ti panangibabaet mo dagiti tattao ta ikararagan da ka iso nga ikararagan tayo dagiti minminatay dagiti purpose na dayjay tanong na pa ano di basol mo at atidog mo't panagyan mo kano basbasit ababa di panagbian mo no nalintag ta panagbiag mo ay agtaros kanto kano sobra lintag ti panagbiag kin kinasantom ay kumabalinta ta tumayab ka mapandilangitan dayayon agtaros kan nga mapanan guyuden da kadag iti anghelesan naawan apulos ti basol mo kas ano pa nang kisay di ti panagyan iti purgatorio iso dayjay kararag ti si bibiyag maikadwa tatata si bibiyag tayo pa iso dayjay indulhensya plenaria no kanayong kang agnobena no makiatender ka kadagitay pinalubusan ni Santo Papa kasla ko ma-Christ the King pinalubusan ni Santo Papa mangted ti indulhensya plenaria no rambakan tayo kano kanayong kang agatender kadagitoy makmaksayan di panagyan mo to ijay purgatorio katatta kakabsat gaputa piyesta dagiti sa santo sinumot dagiti santo tayo sinumot dagitay dumawdawatan tayo ti panangibabaet kanya tayo siya akin yan San Antonio de Padua St. Jude of Tadeo dagijay niya siyempre local sense tayo Pilipino nga sa santo ti panangibabaet ta kanya oray no anya ter aramidak o daddo makiilawlawan ko pay ang agpaikararag kada amang kiniinang ko tapi musay damutten alam no man pay nakapsot damut idi aka sinanama akmutten ang makikadkadwadan iti ama na in-enjoyan dan ti biyag nga makikadwa iti ama ket sinanama ak nga isoda ka maikarida met no mampay nakapsot da kadaya mo ti tartarigagayan tayo kakabsat iso nga no piyestada ket da tayo mga si bibiyag dumawat tayo pa nang ibabaet da ken da tayo nga si bibiyag addalat tamo da kinasanto nga adda iti puso tayo addalat ta uray ko nam kasano kinaman nagbasol ti tao addalat ta kinasanto nga nakamula iti puso ti tunggal maysa kedi no napinpinta siguro tatano di nakamula ke pagtubon tayon padakkelen tayon kay mariri na dagiti tattaon nga agong ungar di kinasanto ti puso tayo ay kaawan dua makikadwa tayon to iso nga tattapay laeng alaki sakripisyo ayat kinapakumbaba napudno pa nagserbi agungar di kinasanto ditoy puso tano kas pangarigan makapudno tayon to ay kadinasaya at pagtuladan da iti kinasanto makaalis mo tumakder tayo ipaduyak-yak tayo iti pamati mamati ak iti maymay sa Diyos ama man nakabalin amin marsuay ti langit ken daga ken kadagiti amin na makita ken di makita ken iti maymay sa nga apo ani Kristo bugbugto nga anak ti Dios nagtaod ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo Diyos ang nagtaod iti Diyos silaw ang nagtaod iti silaw napaypay so a Diyos ang nagtaod iti napaypay so a Diyos naianak saan anak parswa Diyos akas madlaeng ti ama ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda gapu kada tayo at tao ken gapu ti pannakaisalakan tayo imulog ang nagaput gapu sa dilangit ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kas tamet a nailansa iti krus gapu kada tayo idi pa nagturay ni Poncio Pilato nagtutuo ket naitanem nagungar ti may katlong aldaw kas palawagan dagiti nasantuan a surat imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama umay tumanen a sidadayag tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga mamatiak met ti Espiritu Santo
nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak mo ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Iti panakikaysa tayo kadagiti sa santo iti amin at tiyempo ken disso, agkamang tayo nga agdawat iti ama tayo ana ilangitan, apagubbugan ti amin a kinasanto, ket kuna tayo, apo dumteng kumati pagariyam. Agpaay kadagiti mamati ken Kristo, tapno masarakan dati kinalinteg ken pudno a kinasanto ti biag, kumararag tayo ti Apo. Apo dumteng kumati pagarian. Agpaay kadagiti amin na tattaw ken nasyon, tapno si pupudnuda amang birok tinaimbag, ket masarakan dati Apo Dios, ken ti kapyana, kumararag tayo ti Apo. Apo dumteng kumati pagarian. Agpaay kadagiti na panglaw ken agladladingit, tapno masarakan da tinamnama ti panagsagsagabada iti Apo a Dios, nga ubog iti amin a kinasanto, kumararag tayo ti Apo. Apo dumteng kumati pagarian. Agpaay kadagiti agbirbirok ti kinalinteg ken hustisya, tapno masarakan da ti kapya, babaen ti panakaypaay kadakwada daytoy kalkaligkagumanda, kumararag tayo ti Apo. Apo dumteng kumati pagarian. Agpaay kadagiti amin anatayen, nang runa dagiti gagayem ken kakabagyan tayo, tapno masarakan dan ti ragsak, babaen ti sasaklangdan iti Apo a Dios, kumararag tayo ti Apo. Apo dumteng kumati pagarian. Agulimag tayo tayo meddawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo, nang runa dagiti minminatay tayo, ikararagan tayo ida. Hintay mo ti kararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo dumteng kumati pagariam. Diyos nga amami, tulungan na kami amang surot iti tugot dagiti sa santos mo, babaan ti panangtong palmi iti pagayatam, iti sao ken aramid mi, dagiti ti dawaten mi gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyon ang uwang daytoy datum mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadaku, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadaku, araraw mi ken ka.
Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Niya po awaken na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagitoy daton mi kan ka iti panagdaydayo mi kadagiti amin asa santos. Ang makipagbibiyagan ken ka iti gloria, ipaay mo ka dito malakaman mi ti panangayawanda tapno maisalakan kami, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, Basta kumami. itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tagay ti Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. may karikit rumbeng. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadagnanayon a Diyos, tasi ka impaay mo nga itangaal daw, paragsaken na kami, iti panang piyesta mi kadagiti na santuan nga ili abinangon mo, nga iso tinailangitan a Jerusalem nga inami, sadya itilik mo ti tronom, idaydayaw dakan nga agnanayon dagiti kakabsat mi, iti pan nakapabilag mi, iti pan nagbalaygen dagiti sa santo ana igloria, ken iti pan nakapakired mi, babaen ti pagpatulad da kami nga adda pay laeng agdaldalyasat ditoy daga, babaen ti pamati, siya ayat kami nga umagawa, tapno makadanon kam tumet iti nailangitan abalay mi, anan sata makidanggay kami kadagiti sa santos ken angheles, ket idaydayaw ken itantanok da ka, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos dagiti amin naparswa. Ti langit kandaganap no daiti pakaidayawan. Hosanna, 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 iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagang ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Budno unay apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asia ayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a may paay kada kayo. Hastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, inna kamin salakan si kanan nubo ti sangalubong. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi nga pimusayan isudang inayabam a pimusay ditoy alubong. Babaen day di panagbunyag da na iranod dati ipapatay ni Kristo, mairanod da kumamet iti panagungar ni Kristo. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi amat maturog as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Nga mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia. Hintay umararaw iti ama ket lulwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo.
Buhatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin a mairiribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay, mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takupam tituray ti panakabalin kindayaw, yagnayon di din tagsarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit ken Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo aming kapya. Kapya. Cordero ti Dios, amang punas basbasul ti lubong. Apong mga sikat. Cordero ti Dios, amang punas basbasul ti lubong. Apong mga sikat. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Item kada ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararwa. Apo sikat ibilig ni, apo sikat isilaw mi, di ka maikaring gagserbi. Apo sikat ikamang mi. Kas may sabangan, inamili naramit tinaga, kasta tayong nagserbi, ti Apo narupo, narasi narumo. Apo sikat ibilig ni, apo sikat di silaw mi, di ka maikaring agserbi. Apo sikat di ka mangmi. Ngembay tabangan, tuman pa'y naramit tinaga, nupalubusan ti Diyos, grasyang na di maibos, di ba nga akbali na bagnos. Apo sikat ibilig ni, apo sikat di silaw mi,
Kumararag tayo. O Diyos, agrok babkam ken ka, gapu kadagiti nakakaskas daaw nga inaramid mo, kadagiti sa santos, sikat igubwayan ti amin na kinasanto da, itdem kad tagrasyam amang tulong kada kami, tapno maitong palto ti pannakapasanto mi iti sidong taayat mo, manipod iti dati na santuan apadaya ama ipaay kada kami, amadama pay laeng agdaldalyasat dito'y daga, aramidem kuma nga umay kamtumet makiranod ti padaya iji na ilangitan nga ilimi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Amen. Kadagitayhaan nga makaumay iji kampo santo mabalinyon to ti mangala ti holy water tengkay to blessan ida iti pannakawayayo ket aramidan tayo ti rito ditoy ti panangwaris kadagiti tantanem ken ikararagan dagiti amin nga intensyones ti pannakai may kararag kadagiti minmanatay tayo. Ilagip tayo dagiti amin na pimusayan napategda kada tayo ado kadakwada tinakautangan tayo kadagiti naimbag na sagsagrapen tayo no dito'y abiyag adda nagkurangan da iti apo intay arayaten ida ngagsopapak iyarayat tay kadakwada ti kararag tinadalos a puso ken tinasingpet a panagbiag. Ti pagsungbat tayo, da kayo nga angheles ken sa santos, awatin nyo kumaida, kit ida tagyo ida, iti saklang ti apo. Siyak ti panagungar ken biag, ti mamati kanyak, uray no matay agbiag to. Arayatin nyo da kayo sa santos ti Diyos, kablaawan nyo, ket kuyogin nyo ida, adumatag iti saklang ti apo. Kuna tayo, da kayo nga angheles ken sa santos, awatin nyo kumaida, ket ida tagyo ida, iti saklang ti apo. O apo mi a Heso Kristo, idi anabunyagan dagiti kakabsat mi, inikkam ida ti baro abiyag. Alaem kumaidan iti saklolo ni Abraham kunatayo. Da kayo nga angheles ken sa santos, awatin nyo kumaida, ket ida tagyo ida iti saklang ti apo. O Jesus anang isalakan kinunam siyak ti panagungar ken biag, dagiti kakabsat mi anamati ken ka, alaem kad idan amakipagtaeng ken ka kunatayo. Da kayo nga angheles ken sa santos, awatin nyo kumaida, idatagyo ida ti saklang ti apo. O Diyos amanang nga asi iti sidong ni Kristo, mairanod nga agbiag dagiti tattaom. Dagiti kakabsat apim mo sayen, pakirenudem kad idan kadagiti sa santos mo kunatayo. Da kayo nga angheles ken sa santos, awatin nyo kumaida, kadidatagyo ida iti saklang ti apo. Apo itdem kad kadakwada ti agnanayo na panaginana, ket pagranyagem kad kadakwada ti lawag nga awan ti inggana. Kunatayo, kayo ang angheles ken sa santos, Awatin niyo kumaida, kidatagyo ida iti saklang ti apo. Apo itdem kad kadakwada ti agnanayon a panaginana, ket pagranyagem kad kadakwada ti lawag nga awan patinggan. Aginanada ko man iti kapia. Sapay kumata ti kararwada ken ti kararwada iti amin na pimusayan aginanadan iti kapia. Sapay kumata kasta. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko ma'am. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Yaman tayo ti Diyos. Sino man nagtarigagay sumurot kaniya lipaten na bagina et suruten na aduya
ito'y adipen mo.